atas nama Hasyim Munirullah. Waktu dan tempat kami berikan. Perlu diinformasikan bahwa Ananda Hasyim Munirullah saat ini masih menduduki bangku di kelas 3B Ula. Namun kemampuannya sudah mampu menghafalkan matan al-Ajurumiyah, Nazam al-Imriti ataupun Nazam Maksud. Beri tepuk tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad faqala ilmi khaira khalqihi walituqa hatta nahat qulubuhum linahwi habin adimi sya'ani lam tahwi fa usibat manal bi lisani fa uribat ahani summa sholatu ma salamin laiki ala nabi asri khalaqi Muhammadi wal ali wal asabi mat'al qur'an bil irabi wa ba'du fa amnahu lam rasul jurwa ala kalamin rasul wa kana madluban asadu talabi minal warahidul lisan arabi kayafahu ma'aniyal qur'ani was sunnati daqiqatil ma'ani wa nahu awalan awala ayulama idil kalamu dunahu la yufama wa kana khairu qudbihi sagira qurratan latifatan syahira fi urbiha wa ujmiha wa rumi ala fahadur ajrumi wa antafat ajilatun bi ilmiha bi ilmiha wa ma'tarahu min latifiha dan tuhan natan wadi an mutadi bil asri fi taqribihi lim tadi wa kadatu minhu ma'ahnu gina wajitu fawaidan bihal gina mutamiman di goli bi abwabi fajat abis lasyahil kitabi su'il tu fi min sadiqin sadiqi ya famu qawli itigani fatihi idal fatah asbiti qadifi wa kullu man lam yataqid lam yantafi fa alul manana ajruna munariya minariya mudhaifan ujurana wa ayakuna nafi'an bi ilmihi man yatanabi bihi wa fahmihi kalamu muladun mufidun musandu wal kilma abdullatul mufidun mufadu ismi fi'lin harfin taqasim hadits salatu yahyal kalim wal qawlu lafdun qad afada mulaqqa kakum wa qad wa inna zaidan taqafal ismu bitanwin bil khawdi wa riwar bi khawdin wa bil lam alif al fi'lu marfun bi qad wasini wa ta'itani itu mataskini wa ta'fal tamut nakon kajitali wa nuni wal alanna wa ali wal harfu lam yasu alamat illan tifa qabuli alamat irabun tajid akhil kalim taqdid awal dani amil urim aksamu arbaatun fardu tabarrafun wa nasmun kadda jism jar wa kullu ghairu jism asmaya wa kullu fil fi'li wa khandana wasailu asma'i hajir haytul shibaka rabaha minal hurufi ma'rabah wa ghairu asma'i ma yukhalamu dan min kulli nun khala li rafi min hadamatun daw alif kada kanun tabitan lamun hadifadamu fis min muhdin ka amadu wajam taksin ka ja'alamud wajam taksin mati wa kullu fil murabin kayati walau fi jam itu kurisalim ka salihuna ul makarimi kama atabi khamsat asma'i wa hiya lati ta'ti alal wilay abun ahun hamu wa fujara kullu mudafan fadama kabara fil musanna nahu zada alif anun fil mudari alladhi urif bi falatab alani anu ma yafuna tafarrud namahuma wa tafaddat alhamin hali wa sar bil khamsat afal wasal bil khamsat afali linas bi khamsun wa jafarat alif kasun wa thumma nunun tanadif fasibi nabi dam bi qadru fi illa kahinatin fathumuni waj'al nabi kusat asma alif fasimi kasin jam atta ni tum urif wa nasbu fil ismi ladhi qasuniya wa jam itakiri muzahiniya wal khamsatu afali haythu tantasifatun fatfunun daf imur laqan yajib alamat khafdilati bihanda bakasim thumma farad faqat fakin bi kasiminya asma rafi raf bi dam haythu yansari wa khid bi in kullama biha nusib lakum jata asma bi syarri syarusib wa khid bi kullama lam yusadif mimma biya fil fi'li saraya tasib bi ayaz ismu allataini aw ilatan tughni anis tataini fa alifu ta'atan wadaha wasigatun jam'ila diqadin daha wa ilatani wa adin urif aw isni fil aw binuni wa alif wa hadith thalathu tamta'un alam wa zadat giman wa asma aladam kata kata bima adal alif aw yudaf aw ya'ti ba'dal sarif wal jasmu fi af'ali bisukuni aw fi ilatan aw nini fa munir rafi qad alajamu fil khamsat af'ali haytu tujamu wa sukuni zimudarin salim min qad bihal fi ilatin khutib imma bi wawin aw bi'in awalis bajas mu'talin bi antanadif wa nasbudin wa nasbubin wa ya'ih tadu wa masih fi talati qadaru fa nahu jazujaratin yashautin bi ilatin wa ghairuhu min halasi wa ilatu asma'iya un wa alif wa nahu qadbal fatabi aw urif irabu kulli minhum qadaru fiha walakin nasbun qad yatadu wa qadaru thalathatal aqsam fil mimmi qabla min golami wa fi muslimiyya umira wa nunu fi labtun lawun nakudirat wal murabat kul haqatu rabbil harakati aw fi taqrubu wa awal qismaini min arba wa yatim rabbin min turfa wa kullu min dabil qad rafa wa nasbil fatih bunda kan yakaba khud ismi bil kasudi wal fi'lu minhu bisukuni menjadim
lakin kahinatin lasbin kasabagi rumah bi faratin ujar wa kullu fi'lin kana mutalanjun bi harfi ilatin kama ulim wal murabatu bi fi arba'u bi arba'u wa hiya tanawadu qurun tujba'u jama zahiyan kal misali khali wa kunta asma'i afali amalu tanafali rafi alif anas wajaruhu bil awri wa kalimatan jam'u fi nas jar wa raf bil wawi marwa taqal wa kunta asma ka hadzal jam fi rafi min khadid wa sibal alif la kunta afali rafuha urif bi dunya wa fi siwa udadib wa indri ta'rif al ismi nakir fa la yaqbalu al mu'atal wa ghairuhu ma'arif wa tusaru fi sitin fa awalus mun marujin nabi andahin fa yantabi lagail bi waluduri wa takallum yuqasamu salim mutasil mutadi abarin amufatil hadil ma'arif syahir bil azam qadab fa maqatil baqal haram wa umi abdi wa abi sa'idi wa nawi kafidul mubarashidi fa ma'ata minhu bi umi au bi afakunyatun wa ghairus mu'alaqab wa bimatin abi damin isru falaqabun wal ismu la ismu salisuha isyan qada wadi rabbihu muslim fa bisa ma'ruf salizuha isyan kaza waji rabbihu muslim ismika ladhi khamisuha ma'arraf biha fi al-kama taqulu fi mahalinin mahasadiisuha makana bin dafi li wahidi min asnafi ka qawli nabni wa ibnu zaidi wa ibnu zi wa abdullah di darabtu halun madi af'alu thalathatun fil waqi madi wa fil amri wal mudari fal madi maftu akhirin qati anu madi muharrakin bihi dufi fa inata ma'dad dami sukuna wa damu ma'wawi jam'ul nya wal amru mabni ala sukuni aw fiha fi ilatan aw nini waftadahu mudari'an bi wahidi min lahrufi arba'i zawaizi hamzun wa nun wa kada ya'un wa ta yajma'u qawli ana itu ya fatal wa itu kana fi ruba'in dudam wa madu fi ma siwa mutadam raful mudari ladzi tajarrada anas bi wajh bin ta'abada fasib ashri an wa nama kada idan sudah mereka wala makai wala mujahdin wa kada ta wa wal wal fa fi jawabin qad ana bihi jawaban ba'da nafi ta'ala kala talab irman wa tatuqata wa ismu bilam wala makati wala min jalla ta'ala talab kada kain wa ma itma ayun ma ayana mama wa itma fa annaka ainakum zaidum amrukuna wa zimbi ino biha qadhil qafilati laudan aw mahalan milaka wal yaqin bil fajawab la baqa badal adati mawdi asyam tintana marfu'ul asma seperti tadi biha malum matal asma imi tabibiya fal fa'ilus mumanaqad dafa bi fi'li wal fi'lu qablahu wa wajib fil fi'li ayu jarada idza li jam'in aw muthanna usna faqul adza zainab zunna kaja ajmaji akhana wa qasamu dhahir mamun farafadul allati qad dukira wal aruna asun angkis maka kumtum nakum takum dikuntum nakuntum qauman wa kum nasum tamah wa hadhihi damair mutasila bisla damair mumasila kalakum illa ana wa antum wa ghairu bil qiyasi lamu akima kamal fa'il ladhi hudi maf'ul fi kulli ma la uri amadan adarfan abjura il najid maf'ul lahu wa qurra wa fil ladhi hunajadu wa qasama kal akhir min ridam bi kulli ma din wa fil mudari mufatin qaida wa qadu wa ul fil ladhi ka ba am kasim wa ladhi qaza wa dhaka imamu aw mutaruhani ma kayakul mubashir amad damir fa wa qawlina du'i tu nama du'i lana al mudadas muraf mu'awad an kulli ladhi amil jarad wal khabar semunduti fa in uzdabat mutabiqan fil dahil mutada aqulna zaid marsyani wa qulna zaidani qaimani wa bil huzna qaimuna wa min aidan qaimin akhuna al mutadas wal mutadabun dhahirun kama madu aw marka anta ahlul qada wa la yajuzu itadabiyun rasal min ad-damir wal kulli marasa ana wa anti antum antuna antum wa yahumuma wa huna aidal dan wa jami usna asaba qada maqad mada min hamithal mutabal wa murdan bagairu yadil khaba fa awal ladhi fi majma fi nadmar bagairu fi arba'in masuru la gairu wa yadar fal majru wa fa'il ma fi'il li sadar abu tada ma law min khabaraka anta indi wal fata bidari wa mabni wa muqarrab abu qari ifa bikan al mutadad wa khabar bias jiban kana dajin da basar kada ka arah dal bata am sah kada asbah sol la taisa fati awam baka wazala ma'bad arwah min ba'din nafsin kada ma ba'da batarfiya baylati takun masdariya wa kullu masarraf tahum masab masani wa ghairihi bihi tahaq akun sadiqan la takun mujafa wandul liqaini musbihan muwaliyatan sibu indal mutadad wa khabar tarafuka ina zaidan dunador wa mislu inna anna latib fil amal hakada ka anil kanal al aqadul manabin anna wa latib al fadi manna ka anna litabih fil muhaqi wa samal laqina fi diraki wa latib wa tabaku ila al qaul min allah musal mahwi basal insi bidal mutadab na khabar kulli fil ibadah al asar akil dua zidu zam wa ra'aitu wajatuhu alin wajatuhu taqatu wa kulli ma min hadis saraf fal ulama ka qaulim tunantu zaid bunjida wajalana hadal bakana majidah anatu imma rafi li mariya udul manuti aw li mutarif awal qismaini min adu iman utaw min asyatin li arba'i wa hidi min ajul irabi min rafin aw khat abin dasabi kata min ifradi wa takiri wa didi wa tarifin ka tangkirin ka qaulin naja al gulam fadil wa ja'a amanu sifatan hawamil wa talik ismaini min afridi wa injalman utu ghairam furadi wa jalun fi tadhi wa tarkin mutabiqan lil mutharil madhkuri mithal ka ja'a huratani mutalikun zawjau man abdani wa bislu ada gulam min sa'ila zajatu anda idh mutajila wa admaul ma'tu wa fil ma'tufi alai fi irabi al ma'rufi
wa tadabil asma wal afadu isbain kullin mistawi tafi bil wawi wal fa'awa amatum hatta wala walakin maka ja'azin thumma amr akrim zidan wa aqbillaka wal mat'ami wa fi atun la yaqul ayatu hatta yafut aw yazula munkar wa ja'in fi ismi aw kada fayubu an kudma kada fi ajil irabi tarifi la munakari fa an aqad khala waladul masyhuru fi arba'una sunnah antum maqulun ajma'u wa ghairu tawabi ul ajma' mi aqtain wa abta'in wa absa kaja zaidun nafsu wal qur'an wa sya'lam bi kullu ta'akhkhara wa tuhtu hal qaumi ajma'ina madwatan binawi aqtain wa intu aqid kilmata ataha bila tidak qalikan tahana idasmun aw fil misdala wal lisani wa anfin qada fa ajalu fi irabil kal awali mulakin bil badali kullun ba'd musimalu wa qala kada ka idrabul habil qasid dapat kaja anizatu ahwa ka wakal idiragi fanis wa qat wa qarsal il rasul ila zaidun ilmu ladhi daras bakat rakibtul lima bakrun falas farat in kulta bakrun naqadin faqad aqul lahu qad fa'arifu faqad wal fi'lu min fi'lin kama yu'minu sabdu khaljinan lam yandal fiha ta'ab salatu min sa'ir asma khalat masubatan wa hadi asun talabaqul wa ta'ti ala tatabihi awwalu fi dhikri maf'un bihi wa dalika menjaa man sabqa ala fi qadara ala tamma fi dhahima wa qadin qasam maka bar tamtilu lidahar wa kamar tamtilu lillahi duhar wa ghairu kismani adan mutasil kajaani wa ja'ana wa munasil mithaluhu ya awiyana hu ta'kim bil dahyana wa kibidan kullu mutwadin wasila biladni qabla kullin mutasil fa kullu qismi minhu ma qad nasar ma ja'a min awfin asar wa in turid tasrifana bi qawma fa kullu yakum thumma qiyama fama yaji'u salin fa sar wa nasbu fi'lihi muqaddar fa yuwafiq fi'lahu ladhi jara fil lafzi wal ma'na fa la yura aw faqa ma'na faqad ruwi bi ghalabil fi'li fa huwa ma'nawi fa kum qiyamin kabi ala wal Fakum jami kabi awali wa kubu kufan min kabi lima yali huwas muqtin aw makani tasaqulun ala tadifi indal arab ida atarfu makani wa huma amala kafi qadi fali ulama wa nasbu bihi wa nabul fi alladhi bihi jarakasitu bala wa taqatu asra aulatan ayaman ausina amurta ajmatan ahina akun sabahan amasan asar agurata bulaka abukata li safar aw ilatal isnani aw yawmal ahad asmungan asar mad awil lawat pasmulakan nahu salama akhal wa awarahu gutama yamina shimalahu tilqahu afaqahu wa ratahu idahu aw ida aw awindanahu aw dunahu aw qablahu abadahu hunaka samasakan barida wa hunaka kimafkiran sa'ida al-hal wasfun samin ati mubashiran lima hayati wa inna ma yutabina karawa ghaliban yutabim akhar kaja azaidun raqiban mafufan wa qad rabdu abdahu maktufan wa qad jadi fil kalami awala wa qad jamidan awala wa sahibul hal takarram arafan wa qarafun wa qad jadi mudakara tadi bos mundur disabin bos busiralina kita awdati jin qadirakan sebazan arakan waqat ala qadan walakin anta ala manzila wa qasir arba'ani aja aw salatu alfadin saja aw bituh makin aluza aw qadra baina wadran yuzza wa wajib tamjizi ayuna karawa yakun lamudakan muakhara akhi bihi minyakala makhraj minhu bihi wa kana fil ladhi daram walad isnalillahu wa lahu wa ila bugadi waswa sawa khala ada sama ilan sibi ma khabini tamamin jabi wa kama kullu qami ila walida wa qad ra'aitu kama ila khalida wa inna kubini tamamin tafafa adil wan nasbu fihi du'ifa hada tasnatahu min jisihi wa masiwahu bi aksi kana kum lakum ila jafaru man nasbu fi illa ba'i ran asaru wa inna kum nakin fa illa qad ulgit ma'alami taqalla kalam ila buka wala wara ara illa khaka mugila wa khabdu mustan alat ilaki yajuzu ba'da sab'atil bawaqi wa nasbu aidan ja'ijun liman yashmi khala wa ma'ada wa masa mulakahum inna fil amal fasibina karabina sal mudafan musammudafi kala gulama hadir mukafi lakin idza takarrar ajadaha kada kafil amali aw algataha wa inda irad bismillah zamina muraqaban arafu wa wana kala kun wala musababa fajaba aidan wa dan wa intafa akhalan tasbiya wa itu aratat ma afsila fa wa nabi walladin takarrara kala alin hadirun wala lana abdul min yuskhar langsung tanda wahya mufradan la umur teman nakar kadanya umur teman nakar siwa kadal mudafal ladhi wa fal awalan nifal bin lazim ala li rab kullin qad ulim min guritan mi al yaqi wa nabu salasatil bawaqi kaya ali ya gula mi talaj fil ahzik rabbi afik ya kashfal bawa wa ya alatana wa ya latifan bil ibadi fina wal mahdaran sibada bayana li adil bil inati fil dikul kana wa syutihaduhu ma'amil himalahu min waqti wa fa'ili kakum li zaidin ka asyadi baqsid alayya bi abdi tadi usmun ba'da wa basara maka nama fi'lu ghairi sejarah fansibu bil ladhi bi sahab li sahab aw shib fi'l kasab wa khabas bakal amiru qadim al askara wa nausir tumal alikura
Fabidua salatan anwa al-har wal mudaf amau adba'u amal rufa wa nafamin illa ba'un wa qafu wa lamun an ala kadzaka wa ta'umil adimud mundur wa rubal muhadim kasir tu min misa ila iraqi wa jitu lil nabawi bi basyaqi minal mudaf askidan tabina aunahu ka aluk ma'khruna wa akhir bi ismillah ta'ala qatila gula min sukutila wa huwa ala tadrifi alami amrika malil aw mikamali laili aw gulami aw abdi zain aw inaju jaji aw fabiqun aw kawi saja bakarban kalamu kamu kulit tabi iman tapi abai tawabi fa ilahi tu pindah pada tabi suara sadi wa fadala fi wa fi jumada sadi sabina badan di hadis min ina kota man hadil muqaddimah fi ru'fil kafir arma man akama dan wakili syarafil imriti dil ajzi wa tahfi tafriti walhamdulillah biradawami ala jilli fadliwan in'ami wa afdal salat taslim ala nabi sekal karimi muhammadin wa sahbihi wal ali itu kamali. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu ba'da hamdil jalamu salli ala nabiyyi wal ali abdun asyir rahmatil karimi ay ahmadun abidurrahimi fi'lu thulathil ijaru jaradu ababu situn kama saturadu fal ainu imtatabi maksid faksir audu mu'afatalaha bil ghairi wa intu dafa fadu mahfi au takasifata fafsah wa qasan wala mun a'in bima qad futihal kisbada bi syudri tadaha thumma ruba'i bi babillahi wal bi ghairi zaidi fa'ala kadaka fa'ala kafala Zaidul sulasi arbaun ma'asyiri wa jahil salasi rajadi wal huwa rubai misl akram wa fa'ala ka khasama wa khuskuma ziyan bidil awzani Kangkasar watan ifta'alam ala kada tafa'alanahu ta'ala mujtafa'ala summa sudah istamala fa'amala wa fa'amala ala yaf'alala wa fa'ala ma qasahabal lamani jaduru ba'i li ana ala naw'ini jisitatin naw ala fa'alala summa khumas masnu waznu tafa'ala wa mahdun ata ala durbaini mimi bagairi ala kismaini bitala di fazamila di sumi wa ma'adha wal kitatabi bisulasi inyak min ajwafi sahihin aw mamuz aw mudafi ataka fa'lima fatatani wa syadda min huma bikasni ani kada jumuz zamani wal makani min mudari ilas bikasri yabin wa fatalha min nagis wa makuri wa akibi muftalin ka waflu yain kamru inyain wa ma'adha su'ati kulan alam mithla mudu illaha qadukila kada smafuni wa fa'ilin kusi ana wa awalun nahabi mimanasir wala wakil maritahan wala kawadam bi indiwa bi jab udhi ka wasakit inda miraf indrika wa umalam bi hadin sulika ila khumasi wa sudah faksiran in buha bi hamzi faslin kadahan tubutu fil ibtida qadir jim ka fiha fi jariha ma'al karim ka hamzi anin lahuma wasari wa al wa aymun wa hamzi kajari wa bani minit latin wasani wa amri in ra'atin salani kadas militu fil jami'i faksiran la siwa fi aymul afatahan wa amri talatatin nahu tuladu makama bima diyaini juila wabat umajil bidamin kutima kasasa bikla dekot kodima mudar insim binul finna dia haitsul mashil ma'ani tadi fa in bima lumin fa wajab illa rubai ghairu damin mujtamam ama qabil akhir abada min alladhi ala thalathatin ada bima ada maja amit tafa'ala kal adami tafa'ala wa in bima julin fada muhlazim ka fada bikla bi khutim Bakin lahu bi mutalamal miraf anas min kana jam asal amrul marakin ibhila manasil ala wa sakin asi kalimatil wal akhirah dib if you al kanini fi amtilatin wa nun nifatin dafi wa ahu di fi amru hadir wa hamzani sukina takin soiri au abiki in mahal katubal lajibina abislam mudar juzim kafailin di bi fa'il kama uja min alam min azama wa madinin bidami aynin takar qadamin adalfin illa madar wa in bikasna lazim majakal fa'il wal af'al fa'alani wa falmanukil biwasni mafunin kada fa'ilu ja'as kada qatilu likasni fa'alu afalu fa'ilun aw mif'alu afailu wa mudar tasarraf ali ajun kala amni wa na'i di fathalatun kalau ibah kada mukhatab kal mutabah wa mutakallimun la usani aw fi ghairi amri thumma nahyin ulima li asani sarraful mul fa'il fa'alatan wa fa'alatin wa fa'ilaini fa'il wa fa'ilina fu'alin fu'ali wa fihi wa fawasitari fa'ilatani fa'ilatin wa fa'ila kama qad qila summa maf'ulun sabi'ati maf'ulatin wa thani maf'ulati kadza kama maf'ul mutannahu wa maf'ulatu majmu taksirun jada wa nuna tawkil bil amri nayisil bada taqim sukun linarsil bil hanzi wa tabi adima lazim wa fi ja'in thulathiyan wa sim ghayruhu adima ta'khara fa ina fa lazim ajra li sadi minim ra'ini fala waqallakal ilahu zikra wa lahu ma'auzain tafa'ala wa qatali ghairi baqi jala wa bidillati litni ali ta'in fa ummi arfin li idakin tamin kama tasiru dalan zayandakan awdalan kal idjitun wa in takhal ibn ali yasakan awawan aw tasayin tawagima wahkum bi zaidi min uwasan talan fa qatalatit bi damar wa ghayli barru bi adima da fa la falzika qadar yatada kullukum masih lazim ila tafa'ala kada tamal kada sudah si ghayra babis amal wasana wa qala nabi maf'ulin sila lihamzi if'alima an sab'a tadin sayratun wa kasra hayinatun izaratun wijdan wa kada kata fada bayanu lisin istif'al jama'ani talabin sayruratin wijdani kada tikantun bada taslimu su'al kasabar karim huruful illa wa madit malini maziyadah
fa yakun libadihi matata fasami mutalam mithalan kawada wa nakisun ka kauza ini tutim bihi wa in bijau fi jawafan ulim wa bi la fi tikral din sami anu ainahu minha kalamin tadabin wa in takun fa'un lahu wa la mufarritira kin kawful gulam bil wargin limislanahu ya zatu wa pakul basamil mudafa mamuzun iladi ala namal nahu qaras ala qabla awas masawi umma adalah dudukil kafilan rabbi kaman lahu gubin wa wan au yahuri ka qali alif mim ba'di fatin ka gazaladi ka fasuma gaza wa gada gaza alif lisakin di khuriban wal qalbu fi jami'in mutafi gaza gada gaza tafatabi wa subla jabika kala malik ya qadatu maka faqad maka gasti di alif min kulna awkil nabi dami fa bakar rihar wa ya uina qabla qadi kasfafsi fabuki mitaluhu qasitu lidarau au dumma ma'sukuni pasal jadi kawan fakul yusiru fi kayu ciri wa ni suraka sintas kundasi an kaji rabadan nakli bajuin wa itu rak wa yalam kal maka tablu kabin gawa harakatun ya kawamin akimasu hasakin fadaku hajib bithalu da yakula o yakul semja ko alif wa nawin takum wa inu ma harakani fatara mudu lam jantasim zakin hab na wala jamin ram amin afa amin khashiya wa ya adaqul adiba wa hadifa fi jab'ila tasnya maka zina bida mustafiyah wa fismi fa'il afin ko ila bi alfin zaidin hamzital matala fin nahisin kul qadin jalan raci wala bi atwa wa ya yajib kama qul nisma kuda binak kalmakili waqsir fa'ada wa bil lafzin mawzuhi hal madi makada kama sibada qalbin kutima wa abruqa ibn attabi jafi kalakul aslu khair ghairu hafi mukhatab minhu wa khatabun minhu kakul minakli wa fi hamzihi wa aini asli wa thani ala kaqala wa tazmin nagis bi dan hatalil mutim wa hatu fal mutalifi muhtaqali wa auni anani maratu lajali bibabi maka wa habaka ada wa sadid bakala makar barada thumma fi wala bi kadukim linabi kisan kulim linabi kisan kulim au kasohikum aini ma kulim wa fa'u mafrukin kamu talin zukim wa amru dalil fardiki wa kikiya lisnai ku wakinya lil jami'ati wa makabadin madan amadamin mudai fa bi kamin au kamadan au madan fadhi wa kalam jamudad abi kalang jamu dajjawis kafiri mahmuzani bil hamzah ku merasakan bi muqtada harakatin awai itu kan kayak guru dan juminung wat sum kata harak tahu wa sabin kada atanahu qara wa i wa harak faqat kasal kada wasal bi damir qadira fa wa nasbi fati budakan jaqa ba khud ismi bil kasudi wal fi'lu minhu bi sukuni menjajim lakin kahinatin las bin kasabagi rumah bi faratin ujar wa kullu fi'lin kana mutalanjun bi harfi ilatin kama ulim wal murabatu bil fi arba'u ya arba'u wa hil tanawadu qurun tujba'u jama zahiyan kal misali khali wa kunta asma'i afali amalu tanafali rafi alif anas wajaruhu bil auri wa kalimatan jam'u fi nas jar wa raf bil wawi marwa taqal wa kunta asma ka hadzal jam fi rafi min khadid wasib alif la kunta afali rafu wa uri bi dunya wa fi siwa udadib wa indri ta'rif al ismi nakir fa la yaqbalu al mu'atal wa ghairuhum arif wa tusaru fi sitin fa awalus mun maru jinabi andahin fa yantabi lagail bi walu duri batakallum yuqasamu salim mutasil mutadi abarin amufatil hadil ma'arif syahir bil azam qadi fa makatil bakal haram wa umi abdi wa abi sa'idi wa nawi kafidul mubarashidi fa ma'ata minhu bi umi au bi afakunyatun wa ghairus mu'alaqab wa bimatin abi damin usruf ala qabul wal malais salisuha isyan kada wadi rabbihum muslim khabisa ma'ruf salizuha isyan kaza waji rabbihu muslim ismikala di khamisuha ma'arraf biha fi al-kama taqulu fi mahalin mahasadisuha makana bin dafi li wahidi min asnafi ka qawli nabni wa ibn zaidi wa ibn zi wa abdullah di darabtu hal madi afalu thalathatun fil waqi madi wa fil amri wal mudari fal madi maftu akhirin qati anu madi maharakin bi hidufi fa nata ma'dad dami sukuna wa dam ma'wawi jam'ul nya wal amru mabni ala sukuni aw fiha fi ilatan aw nini waftadahu mudari'an bi wahidi min lahrufi arba'i zawaizi hamzun wa nun wa kada ya'un wa ta yajma'u qawli ana itu ya fatal wa itu kana fi ruba'in dudam wa fi ma siwa mutajam raful mudari ladzi tajarrada anas bi wajh bin ta'bada fasib ashri an wa nama kada idan sudah mereka wala makai wala mujahdin wa kada ta wa wal fa fi jawabin qad ana bihi jawaban ba'da nafi ta'ala kala talab irman wa tatuqat ab wa ismu bilam wala maqad wala min jalla ta'ala talab kata kain wa ma itma ayun ma ayana mama wa itma fa maka annaka ainakum zaidum amrukuna wa zimbi ino biha qad fil qafilati laudan aw mahalan milaka wal yaktin bil fajawab wala baqa badal adati maudi asyam tintana marfu'ul asma seperti tadi biha malum matal asma imi tabibiya fal fa'ilus mumadaqa didafa bi fi'li wal fi'lu qabla huwa wajib fil fi'li ayu jarada idza li jam'in aw mutsanna usna faqul adza zainab zunna kaja ajma akhana wa qasamu dahir mamun barafadul allati qad dukira wal aruna asun angkis maka kumtum nakum takum tikuntum kuntum nakuntum qawman wa kumna nasum tamah
wa hadhihi dhamair muttasilah bislah dhamairul mumassilah kalakum illa ana wa antum wa ghairu bil qiyasi lamu akim kamal fa'il ladhi huri maf'ul fi kulli ma la uri amadan adrafan abjura il najid maf'ul lahu wa qurra wa afil ladhi hunajadu wa qasama kal akhir murzam fi kulli ma din wa fil mudari mufatim qaida wa qadu wa al fil ladhi ka ba am qasim wa ladhi qaza wa dzaka imamu aw mutadahhin ma kayakul mubashir amad damir fa wa qawlina du'i tu nama du'i lana al mudadas muraf mu'awad an kulli amil jarad wal khabar munduti fa in uzda mutabiqan fil dahil mutada aqulna zaid marshani wa qulna zaidani qaimani wa bil zaid qaimuna wa min aidan qaimin akhuna al mutadas wal mutadabun dahirun kama madu aw marka anta ahlul qada wa la yajuzu itadabiyun rasal min ad-damir wal kulli marasa ana wa anti antuma antuna antum wa yahumuma wa huna aidal dan wa jami usna asaba qada maqad mada min hamithal mutabal wa murdan bagairu yadil khaba fa awal ladhi fi majma fi nadmar bagairu fi arba'in masuru la gairu wa yadir fal majru wa fa'il ma fi'il li sadarabu tada ma lahu min khabaraka anta indi wal fata bidari wa mabni wa muqarrab abu qari ifa bikan al mutadad min khabar bias jiban kana dajin da basar kada ka arah dal bata amsah kada asbah sal la taisa fati awam baka wazala ma'bari arwah min ba'din nafsin kada ma ba'da batarfiya bayilati takun masdariya ma kullu masaraf tahu masab masani wa ghairihi bihi tahaq akun sadiqan la takun mujafa wandul liqaini musbihan muwaliyatan sibu indal mutadad min khabar tarafuka ina zaidan dunador wa mislu inna ana latib fil amal hakada ka an kanal al aqadul manabin anna wa latib al fadi manna ka anna litabih fil muhaqi wa samal laqina fi diraki wa latib wa tabaku ila al qaul min allah musal mahwi basal insi bidal mutadab na khabar kulli fil bada al asar akil dua zidu zam wa ra'aitu wajatuhu alin wajatuhu taqatuhu kulli ma min hadis saraf fal ulama ka kulim tunantu zaid bunjina wajalana hadal bakana wajidah anatu imma rafi li mariya udul manuti aw li mutarif awal qismaini min adu iman utaw min asyatin li arba'i wa hidi min ajul irabi min rafin aw khat abinda sabi kata min ifradi wa takiri wa didi wa tarifin ka tangkirin ka qaulin naja al gulam fadil wa ja'a amaru sifatan hawamil wa talik ismaini min afridi wa injalman utu ghairam furadi wa jalu fi tadhi wa tarkin mutabiqan lil mutharil madhkuri mithal ka ja'a huratani mutalikun zawjau man abdani wa bislu ada gulam min sa'ila zajatu anda idh mutajila wa atma'ul ma'tuf fil ma'tuf alai fi irabi al ma'rufi wa tadabil asma wal afadu isbain kullin mistawi tafi bil wawi wal fa'awa amatum hatta wa walakin ma kaja azin thumma amr akrim zaidam wa aqbil ka wal matami wa fi atun la yaqul ayatul hatta yafut aw yazula munkar wa ja'in fi ismi aw kada fayubu an kidma kada fi ajil irabi tarif la munakari fa an aqad khala waladul masyhuru fi arba'una sunnah antum maqulun ajma'u wa ghairu tawabi ul ajma' mi aktain wa abtain wa absa kaja zaidun nafsu wal qur'an ja sya'lam bi kullu ta'akhkhara wa tuhtu hal qaumi ajma'ina madwatan binawi aktain wa intu akid kilmata ataha bila tidak qali kan tahana idasmun aw fil misdala wal lisani wa anfin qada fa ajalu fi irabil kal awali mulakin bil badali kullun ba'd musimalu wa qala kada ka idrabul qabil qasid dapat kaja alizatu ahwa ka wa kal idragi fanis wa qat wa qarsal il rasul ila zaidun ilmu ladhi daras bakat rakibtul lima bakrun falas farat in kulta bakrun naqad faqad aqul lahu qad fa'arifu faqad wal fi'lu min fi'lin kama yu'minu sabdu khaljina lam yanal fiha ta'ab salatu min sa'ir asma khalat masubatan wa hadi asun talabaqul wa ta'ti ala tatibihi awwalu fi dhikri maf'un bihi wa dalika munja'a man sabau ka ala fi qadaru ala tamma fi dhahri mabadi qadin qasam maka bar tamtilu lidahar wa kamar tamtilu lillahi duhar wa ghairu kismani adan mutasil kajaani wa ja'ana wa munasil mithaluhu ya awiyana hu ta'kim bil dahyana wa kibidan kullu mutwadin wasila biladni qabla kullin mutasil fa kullu qismi minhu ma qad nasar ma ja'a min awfin asar wa in turid tasrifana bi qawma faqul yakum thumma qiyama fama yaji'u salin fasar wa nasbu fi'lihi muqaddar fa yuwafiq fi'lahu ladhi jara fil lafzi wal ma'na fa la yura aw faqad mana faqad ruwi bi lafzil fi'li fa huwa ma'nawi hukum qiyamin kabi ala wal fakum jami kabi awali wa kum famin kabi lima yali huwas waqtin aw makani tasaqurun ala tadifi indal arab ida tarfu makani wa huma amala qafi qadi fali ulama wa nasbu bihi wa nabul fi alladhi bihi jarakasit bala wa taqatu asura aulatan ayaman ausina amurta ajmatan ahina akun sabahan amasan asar agurata bulaka abukata li safar aw ilatal isnani aw yawmal ahad asmungan asar mad awil lawat pasmulakan nahu sarama akhal wa awarahu gutama yamina shimalahu tilqahu afaqahu wa ratahu idahu aw ida aw awindanahu aw dunahu aw qablahu abadahu hunaka sawasakan barida wa hunaka kimafkiran sa'ida al-hal wasfun samin ati mubashiran lima hayati wa inna ma yutabina kara wa ghaliban yutabi akhara
kaja azaidun raqiban mafufan wa qad rabdu abdahu maktuban wa qad yaju fil kalami awala wa qad jamidan awala wa sahibul hadith takarram arafan wa qarafun wa qad mudakara tadi bos mundur disabin bos busiralina fi ta'awdati jin qadirakan sebazan arakan waqat ala qadan walakin anta ala manzila wa qasir arba'ani aja aw satu alfadin saja aw bituh makin aluza aw qadraba ina qadran yudza wa wajib tamjizi ayuna kara wa yakun lamudakan muakhara akhi bihi minyakala makhraj minhu bihi wa kana fil ladhi darab walad isnalillah wa lahu wa ila bugadi waswa sawa khala ada safa ma ilan sibi ma khabini tamamin jabi akama kullu qami ila walida wa qad ra'aitu kama ila khalida wa inna kubini tamamin tafafa adil wan nasbu fihi du'ifa hada tasnantahu min jisihi wa masiwahu bi aksi kana kum lakum ila jafar wa nasbu bi illa ba'i ran asaru wa inna kum nakin fa illa qad ulgit ma'alam taqalla kalam ila buka wala wara ara illa khaka mugila wa khabdu mustan alat ilaki yajuzu ba'da sab'atil bawaqi wa nasbu aidan jaijun liman yashbi khala wa ma ada wa masa mulakahum inna fil amal fasibin karabina sal mudafan musammudafi kala gulama hadir mukafi lakin idza takarrar ajadaha kada kafil amali au algataha wa inda irad bismillah zamina murakaban arahu wa wana kala kun wala musababa fajaba aidan wa dan wa intafa akhalan tasbiya wa itu aratat ma afsila fa wa nabi walad takarrara kala alin hadirun wala lana abdul min yuskhar langsung tanda wahya mufradan la umur teman akarun qadani umur teman akarun siwa kadal mudafal ladhi wa fal awalan nifal binal lazim ala ladhi fi rab'in kullin qad ulim min guritan mi al yaqi wa nabu salahatil bawaqi kaya ali ya gula mi talaj fil ahzik rabbi afik ya kashfal bawa wa ya alatana wa ya latifan bil ibadi dufina wal mahdaran sibada bayana ya adil bil inati fil dikul kana wa syutihaduhu ma'amil himalahu min waqti wa fa'ili kakum li zaidin ko asyadi baqsid alayya bi abdi tadi usmun ba'da wa basara maka nama fi'lu ghairi jarah fansibu bil ladhi bi sahab au shib fi'l kasab wa khabas bakal amiru qadim al askara wa nasir tumal alikura khabi dua salatan anwa al-larf wa al-har wal mudaf amau adba'u amalu rufa wa nafa min illa ba'un wa qafun wa lamun an ala kadzaka wa ta'umil adimud mundur wa rubal muhadim kasir tu min misa ila iraqi wa jitu lil nabawi bi basyaqi minal mudafi askidan tabina aunahu ka aluk ma'akhruna wa akhir bi ismillahi ta'ala qatila gula bi sukutila wa huwa ala tadrifi alami amika malil aw mikamali laili aw gulami aw abdi zain aw inaju jaji aw fabiqun aw kawi saja bakarban kalamu kamu kulit tabi iman tapi abai tawabi fa ilahi tu binda fara tabi suara sadi wa fala lafi wa fi jumada sadi sabina badan di hadis min ina kota man hadil muqaddimah fi ru'fil kafir arma man akama dan makili syarafil imriti dil ajzi wa tahfi tafriti waladulillah biradawami ala jilli fadliwan in'ami wa afdal salat taslim ala nabi sekal karimi muhammadin wa sahbihi wal ali itu kamali. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu ba'da hamdil jalamu salli ala nabiyyi wal ali abdun asyir rahmatil karimi ay ahmadun abidurrahmi fi'lu thulathil ijaru jaradu ababu situn kama saturadu fal ainu imtatabi maksid faksir audu mu'afatalaha bil ghairi wa intu dafa fadu mahfi atau kasifata fafsah wa qasan wala mun a'in bima qad futihal kisbada bi syudri tadaha thumma ruba'i bi babidahidi wal hibis bi ghairi zaidi fa'ala kadaka fa'ala kafala Zaidun sulasi arba'un ma'asyiri wa jahilin salasi rajadi wal huwa ruba'i mislu akram wa fa'ala ka khasama wa khuskuma ziyad bidil awzani Fakasar watan ifta'alam ala kada tafa'ala nahu ta'ala mujtafa'ala summa sudah istamala fa'amala wa fa'amala ala yaf'alala wa fa'ala maka sahabal lamani jaduru ba'i li ana ala naw'ini jisitatin naw ala fa'alala summa khumasi masnu waznu tafa'ala wa mahdun ata ala durbaini bimi bagairi ala kismaini bitala di fazamiladi sumi wa ma'adha wal kitab satatabi bisulasi innakum ajafi sahihin aw mamuz aw mudafi ataka fa'lima fatatani wa syadda minhum bikasni ani kada jumuz zamani wal makani min mudari ilas bikasri yabin wa fatalha min nagis wa makuri wa akibi muftalin ka waflu yain kamru inyain wa ma ada suatu kuladin alam mithla mudar illaha qadukila kada smafuni wa fa'ilin kusi ana wa awalun nahabi mimanasir wala wakil maritahan wala kawadam bi indiwa bi jab udhi ka wasakit indami rafi indrika wa alam bi hadis sulika ila khumasi wa sudah faksiran in buha bi hamzi faslin kadahan tubutu fil ibtida qadir jim ka fiha fi jariha ma'al karim ka hamzi anin lahuma wasadi wa al wa aymun wa hamzi kajari wa bani minit latin wasani wa amri in ra'atin salani kadas min fil jami'i faksiran la siwa fi aymul afatahan wa amri talatatin nahu tuladu makama bima diyaini juila
Babat umajil bidamin khutim maka sabi kala dekot kodima mudar insim binul finna dia haitsul mashil ma'ani tadi fa in bima lumin fa wajib illa rubai ghairu damin mujtamam bitanam amaku bail akhir abada min alladhi ala thalathatin ada bima ada maja amit tafa'ala kal adami tafa'ala tafa'ala wa in bima juhnin fadamu lazim ka fa sabi kala bi khutim Bakin lahu bi mutalamal miraf anas min kana jam asal amrul marakin ibhila manasil Allah wa sakin asi kalimatil wal akhirah dib if you al kanini fi amtilatin wa nun nifatin dafi wa ahu di fi amru hadir wa hamzani sukinat takin soiri au abiki in mahal katbal ladhi bina abislam mudar juzim ka fa'ilin bi fa'il kama uja min alam min azama wa madinin bidami aynin takar qadamin adarfin illa madar wa in bikaslan lazim majakal fa'il wal af'al fa'alani wa falmanukil biwasni mafunin kada fa'ilu ja'as kada qatilu likasni fa'alu afalu fa'ilun aw mif'alu afa'ilu wa mudaris tasarraf fa'il ajun kala amni wa na'i di fathalatun kalau ibah kada mukhatab kal mutabah wa mutakallimun law sani aw fi ghairi amri thumma nahyin ulima li asani sarraful mul fa'il fa'alatan wa fa'alatin wa fa'ilaini fa'il wa fa'ilina fu'alin fu'ali wa fihi wa fa'washtari fa'ilatani fa'ilatin wa fa'ila kama qad qila summa maf'ulun sabi'ati maf'ulatin wa thani maf'ulati kadza kama maf'ul mutannahu wa maf'ulatu majmu taksirun jada wa nuna tawkil bil amri nahisil bada takhim sukun linarsil bil hanzi wa tabi adima lazim wa fi ja'in thulatsiyan wa sim ghayruhu adima ta'khara fa in hadha fa lazim ajra li sadiminim ra'ini fala waqallakal illahu zikra wa lahu ma'auzain tafa'ala wa qatali ghairi baqi jala wa billati litni ali ta'in fa'ul mi arfin li idakin tamin kama tasiru dalan zayan takan awdalan kal idjatun wa in takhal ibn ali yasakan awawan aw tasayin tawagima wahkum bi zaidi min wasan talan fa qatalatit bi damar ma ghayli barru bai adima da fa'ala falzikan qadar yatada kullukum masih lazim ila tafa'ala kada tamal kada sudah si ghayra babis amal wasana wa qala nabi maf'ulin sila lihamzi if'al ma an sab'a tadin sayratun wa kasra hayinatun izalatun wijdan wa kada kata pada bayanul lisin istif'al jama'ani talabin sayruratin wijdani kada tikantun badau taslimu su'al kasabar karim hurufai huruful illa wa madit malini maziyadah fa yakun libadihi matata fasami mutalam mitalan kawada wa nakisun ka kauza ini tutim bihi wa in bijau fi jawafan ulim wa bi la fi tikral din sami anu ainahu minha kalamin tatabin wa in takun fa'un lahu wa la mufarritin kin kawful gulam wadgin limislanahu ya zatu wa faqul basamil mudafa mamuzuni ladi ala namal nahu qarasa ala qawlam awas summa sawi umma adalah dudukil kafilan rabbi kaman lahu gubin wa wan aw yahuri ka qali alif mim ba'di fatin ka gazaladi ka fasuma gazab gada gazab alif lisakin di kudiban wal qalbu fi jami'in mutafi gazab gada gazab tafatabi wa subla jabika kala malik ya qadatu maka faqad maka gazti di alif min kulna awkil nabi dami fa bakar rihar wa ya ma qabla qadni kasfafsi fabki mitaluhu qasitu lidarau au dumma ma'sukunihi fasadi kawan fakul yusiru fi kayuciri wa ni suraka sintas kundasiri an kaji badan nakli bajuir wa itu rak wa yalam kal maka tablu kabin gawa harakatun liyaka wa min akimasu hasakin fadaku hajib bithalu da yakuda o yakul sumya ku alif wa nawin takum wa inna ma harakani fatara mudar lam yantasim zakundhab na wala jamin ram aw min afa aw khashya wa ya adaqul adiba wa hadifa fi jab'ila tasniya maka tazina bida mustafiyah wa fismi fa'il afin ko ila bi alfin zaidin hamzital matala fin nahisin kul qadin jalan racib wala bi atwa wa ya ijab kama qul nisma kuda binak kalmakili waqsir fa'ada wa bil lafzin mawzuhi hal madi makada kama sibada qalbin qutima wa abruqa ibn attabi jafi kalakul aslu khair ghairu hafi mukhatab minhu wa khatabun minhu kakul minakli wa fi hamzihi wa ainin asli wa thani ala kaqala wa tazmin nagis bi dan hatalin mutim wa hatu fal mutalifi muhtaqali wa amri anani maratun lajali bi maka wa habaka wa ada wa sadid wa kalama qad warada thumma la fi wala bi kadukim linabi lina kisan kulim linabi lina kisan kulim au kasohikum aini ma kulim wa fa'u mafrukin kamu talin zukim wa amru dalil fardiki wa kiki ya lisnai ku akinya lil jami' tiya wa makabadin madan amadamin mudhaf fa bi kamin au kamadan au madan fadhi wa kalam jamudad Abi kalam jamu dajjabis kafiri mahmuzani bil hamzah ku merasakan bi muqtada harakatin awai itu kan kayak qul dan juminu wat sum kata harak tahu wa sabin kada atanahu qara wa i wa harak faqat kasal kada wasal